Êvar baş bînerên hêja û vî bînerên Badînan saet bînerên êvara Badînan xoşhalîn careka dî em û hîn geştine fêk û dû ji bo pêşkêşkirina bernameya we êvara Badînan. Bîneran wek wî nizanin ku êvara Badînan li rojanên tê pêşkêşkirin radbî di mêvandariya kesanek yan çend kesan e û yekî li vêrî giftugoyek bête kirin çi ew giftugoya ya girêdayî bi projê ve yan jî ya girêdayî bî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ye rojê. Bo pitir xizmetkirina heweyên hêja û zor berêz ev rû kem rabûyne mêvandariya profesor û diktorê zor hêja Diktor Sabir Ebdullah Zêbarî mamostayê zankoyê. Babetê me yê ev rû ke anheya Xwedê dê cudayî bibîtin il babetên gelek rojên dît bîtin tiştekî nî jî bît heqîqet bû gelekin ji me û heweyên bînere ew jî ku navek heye dibêjinê parasaykolojî nava mirovî de 5 tişt hene ku îhsasa mirovî hesta mirovî pê dilivîtin em bijîn bîtin em hemî zanîn lemse dest ne û bêne û ezmane û guhe û dîtne û heta dîmayê lê tiştekî dî heye hesta şeşê dibêjinê. Ev rûke profesor û doktorê zor berêz dê bi me behsê hindê ketin ka hesta şeşê, parapsychology, çi tiştek e, di nava kê de heye, çawa dê evê em bêjîn keşif keyn, bo kê çê dibîtin hesta şeşê, mifayên hesta şeşê çi ne û cîhan çawa sehm dikete vê hestê, hesta şeşê û ev çawa serederî digel tête kirin. Babetê me ev rûke dişilayê diktorî ve va xala hête gengeşekirin, hînên hêja jî şên rêya wan jimare wên ser şaşa me diyar hîn peywendiyê me bikin sebaret babetê her pirsyara hewe bî digehîte diktorî. Diktor destpêkê tu gele bi xêr hatî ser sera ser çava ev rû bû êvara badînan. Xêran darbî spas kak Bilbil. Zor zor spas. Zor spas. Diktor heker em destpêkê pênaseyekê bideyne ser babetê xwe bû ku bîner Et me bigehin parapsychology çi ye wekû pênaseyeka zanistan teman de bida ku bîner jî di me bigehin bizanin parapsychology çi tiştek e. Baş e, spas. Taban berî her tiştekî divê em piçekî ser psychology bizanîn de ew caba bizanîn para. Çku para me ba'de, piştî. Piştî psychology. Piştî psychology ew jî zanisteke, ilmeke muteliqe bi însanê ve dîraseta reftarê însanê diket, sulûkê însanê diket. Zimin çarçovet her pênc hewaset ku cenabê te îşare pê da û hemî teserufatê û sulûkê însanê li zimin van hewasata daxilî şolê ulema ed bed ewet ku tabi'ê ilmekê bîne ilmi nefs psikolojî bi îngilîzî. Para têt ba ba'de ilmi nefs. Para manata mucawir an ba'de ilmi nefs ew ceberindî para yanî ma ba'd û psikolojî ilmi nefs îzen ma ba'de ilmi nefs. Bes tesmiya wê ba'de ilmi nefs piçekê yanî li dev ulema gotine îhtîmala yanî hind qiwetekê nedete vê ilmê em dibêjîn Parapsychology an hindek dibênî qudurat xarîqa. Hindek dibêjin yanî gelek navê dî jî hene bes em gelek dal kî bijîn muşahadê xwe berbizir nekeyn. Navê reîsî dibêne qudurat xarîqa. Navê mustelehê ilmî li dev ulema dibêne parapsychology ey me ba'de ilmi nefs. Ev ev ilme gelek işte xiftinê ser hey û arayê ser hey û muaridê hey û mueyîdê hey bes bi şekilekî giştî ev ilme mesûl e ser reftarê netebîî. Yani wextê însan dê neşatekî ke herekeyekê dê hê dê çî şolekî ke dê axivî îla xirê ve mî hewasê pênc evê ku te got çave û ne û lemse û Şiwana diborî. Doan bes endek tiştê te hey çi hase mesûlîn se wekî etenebû pêşbînî. Yani ik dê pêşbînî ke tewqat bî dî salekî dî dê baran hêt an tiştekî dî dê ho bît an filan reîs dê ho lêt an filan hizb dê ho bît an filan karîse dê ho çî bît. Wa ve jî meselekî ilmî ye yani em de başî diyar bikin yani dûr el meselê şe'weze û de sihr û decel û ev şene nîne. Ev e Xwedê da bi hindek mirova taqeyekî xas de tê ev e dibînî hesa an telîpath meselen du kes em dê ser vê îhtîmala ser başî careka dî du kes meselen dî hizir ke dibî wela min ez tujî min Ez hez kem kak bilbilî bidînim rasen tu dê bijî selam aleykum dê bînî. Belê. An tendê îtîsalê pê key. An rasen tu dê çiye sûkê dê bijî wela xwezî min filan min şolekê yê tezrate rasen dê kifte pêşî te. Rast. Êden vê re em bêne tîlîpaz û ev car heta gete mustewayet quwet yanî ku dewlet îstîxdamê bikin meselê siyasî û îstîxbaratî û îstîfade lê bikin. Gelek tiştê di heyên zewahirê de em bêne zewahir xarîqa an qudrat xarîqa îden ev ilme îhtîmam bi det bi ew sulûkê netebîî. Dev însanê tebîî. Dev însanê adî hindek teserufat dev wan derkevît çi hase mesûl nîne ser. Tiştekî xerîb e. Wextê çê dibît yan bêjît bo kesekê dî dibîte cihê sersormanê dibît çawa ev tişta zanî derkevît ev e zanistek e. Yanî kitabekî heyî Mistradamosek munebbe e teqrîben pênc qarna pênc sala not û tiştek sadsadî tenebuatê wê kefte xir dirust derkeftin. Heta du herbê alemî, heta herbê sêye vê mintaqê Xelîc. Gotê teqrîben şû bi herbek dê çêbî di mintaqê di duyumaka qernê bîstê. Ev ê ku çêbî di dewletê tehalûfa de ser Iraqê û ev muşê ev çêbî û ev texîratê çêbîn û gelek meselê felekî, meselê mesela gotê filan sal dê kusûf çêbît, filan dê xusûf dê çêbît, filanek dê çêbît. Ev e teqrîben kitabeke hemî pênc qarna 500 sal e hemî tenebuatê tu tê de nivîsîye û xirî jî teqrîben exlebê wê cêbecî bî. Ji ve meseleke Xwedê îradetê xwe taqê ki dete hindek mirove xas û bin hindek bardoxa em dê behsê keyn ne me hemiya qudrat xarîqa heye dev me bes hindek zurûf û şurûtê divêt heta ku diyar bibît. Zor baş e. Diktor evî zanistî evê ku me gotî parasaykolojî girêdanek digel gişt zanistên dî heye yan zanistek tinê ye, wehîd e, ev e cuda ye ji hemiyên dî. Belê. Taban ekîd ev e binê boç binê ilm el ulûm. Heta ew alimê ku meselê parasîkolojî şêr têbiket û qudrat xarîqe dev însan qiyas biket û tecrûbe bike wekî ilmê dî lazim tiştekê ser fesele ji de dema xwe bizanît. Lazim ser meselê taqa û fîzya û tiştê toza xebra hebît bizanît. Lazim meselê ev ev enasur û ev ev hormonatê cismê me îfrazatê çê dibin ev xir eleqetê heye van qudrata. Lazim malumatek hebî ser ilmi nefs, ser psîkolojî, qewanînê ilmi nefs, ha silûkê însan û teserûfatê wê û qabiliyatê wê û regabatê wê û xeraîzê wê ev hemî dibî malumat ser hebît. Ev ca eleqetê heye gel hemî ilûma, ilûmê ku xaseten bi şeklekî mubaşir muteliqe bi xeraîz û bi meselê fesilekê demaxê û taqatê ku dev însanê nav cismê însanê de mewcûd e. Yanî em cismê me komelekê murekeba enasir fîzyayî û kîmyawî li tê de hene fe murtebite bi xelayê dema însanê ve. Yanî gelekê me du belyon xeliye serê me de hey. Me bikarneyna îla cuzekê kêm kêm yanî Einstein hez bi ku axir yanî xudanê nazarî nisbî 700 sedê xelayê dema xwe daye şol. Gelek wan xelayê dî ihtiyat e li bin zarfekê de li haletekê de dê hindik xelayê dê vê mirovê qudretekê xwe dê dev dev peyda kin. Yanî meselen dê bînî însanekê birkekî avê hebît fed 10 meterek bît pê a zarfê ihtiyadî bêje tu dişî vê re xwe bavêjî rexê dî dê bêje na mustehîl e neşim ha dê kefte nava vê de. Bes eger kefte zarfekê de Tengav. Tengav bî dê kefte dî bêje a dê te kujim ana vê haletê dê havê xwe havê çî de rexê dî dê mustegrib bî dê bêje min çawa ez me xwe havêşt. Îden manata me taqatê te hey mexfî me qudratê te hey. Wa Quranê pîroz tiştekî ciwan e we fil erdî ayatun lil muqînîn we fî enfusîkum efela tubsîrûn. We fil erdî ayatun lil muqînîn yanî ev Mukewînatê Xwedê danaye ser vê dinyayê û ev dar û bar û asin û çiya û behr û filan ev hemî hemî zewahirê kewnî ne bo kê bo muqînîn bo ulema de dîrasata û tecariba ser bikin û qiyas bikin û bigene qewanîn û nazariyatê xwe. Beynema canibê dî we fî enfusîkum efela tubsirûn em me daxilî xwe de hezara tiştê heye em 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 nedibînîn bi çavê xwe nebişên dest ve bigirîn ev ceberendê Ev ilme bi zehmet heta noke jî hindek îtîraf nakin ku ilm e yanî bes em di noke diyar kin înşallah ger pirsyar hebin eno çawa Amerîka û Elmanya û dîrasat û xtebar çêkirin kirine ilm yanî çiko ilm heta bibîte ilm kak bilbil du tişt du şertê heye qiyas û tecrûbe pîvan û gev kengî heqîqekê an canibekî merîfî qiyas kefte tê dayînî mirov şêr qiyas bike kete reqem û biceribînît مختار يوديه بي علم فاذا ابا ابش بي علم فيما بعد اذا كبرسب بسيارة جربتها بلي علاقتها بعلم النفس علاقتها بفيزياء علاقتها بكيمياء علاقتها بطب علاقتها بقالك جوانب دي عندك علمي دي احتمال اشتا مكتشفنا بينا زور باش. ابجا هندي بين علم العلوم. زور باش. دكتور افي زانستي علم العلوم ام بيجين سنورeke ku tu bêjî em dê sinûrekê danî li vê heta vêrê tu zêdetir naçî yan jî nexêr ve tişteke sinûr bû nîne hindek tişta dê bîşte te tu bêjî ev tewequ nîne ve tewequ nîne mirov vî tiştî bizanê yanî her wekî ku Rebbil Alemîn wehî bû hindek pêxembera firekî dê tiştekê da bêjte te pêxemberên me bên hatin silav ser hemiya bin tu tiştekê bêjî tu tewequ nakey meselen bêjte te dê filan tişt li vî Vî berî çêbît mesen yan em bêjin darê xwe li vêrê bide dê ev ava hosa şex bî û dê wilê be. Sinûr bo vî ilmî hene yan bê sinûr e? Taban bi swalekê gelekê giring e spas bo vê pisyarê. Taban sinûrê qudrat xarîqa an ew ku ilmiyên bêne parapsîkolojî em dikene sê sinif xudanê qudrat. Sinifek qudratê ez pêxemberan e û ewliyaan e û evê ku mekanetekê taybet dev xwedê hene. Eve qudrat xarin e eve em nabêjnê parapsîkolojî. Belê. Çunku zêdeyî taqetê însanê ye ku behsê ilmî û qiyas û tecrübe. Wekî mesela Naqid Salih wekî ku te got. Engî engî ew meşrûk û keda got navê berê hiştirek derkevî muwasefatê ho bîd ho bîd du rika edvêj kir û xwedê dawê Bûyîna derê. Naqeyek derkevt mudî muwasefatê ku wan got. Elmuhim û gelek şidî eve îden qudratet ku li destê me re ye eve qudrat samiye ye eve xwedê ni'metekê daye û qabilêkê û ni'metekê daye van hindek mirovê ezîz in dê û ku pêxember be em nabêjinê daxil parapsîkolojî nakin. Eks wan Hindek kesê te hîn de quda dev xwe îstînaî çê dikin wek sehr û şe'weze û hindek tişta çê dikin. Îstînaî çê dikin. Îstînaî ye zabit yanî ne heqîqî ye. Xwe tedrîb dikin ser hindek tişta, ser şe'wezê û nesbê dikin ser alemê û Sehr e, ev herekatê di behlewanî meselen evê di sêrk û masêrk û hindek sahir û tişto eve jî em parapsîkolojî ne û em jî pê nakeyn û ebed daxilî îlmî bît. Ya me ew ku daxilî îtarê parapsîkolojî bît ew in ku mirovê basît in, mirovê adî ne. Hindek qudratê netebiî def wan hene. Yanî meselen êkî heye kî me got texaturê çi dibî def yani tiştek filan kes rasen ew ku filan te berçavê û andekî salê pêk hat. Xeleyê demagê wan bi îradê Xwedê ji tiyeke mutabiqe sed ser sedê. Ev ji vê re eve çi hizir biket ew jî nefsê re zir deket. Eve hez çi biket ew dê hez wê ket. Û eve jî noke tête îstîxdamkirin bo mesaletê îstîxbaratî û bo neqlê malûmata mabêne dewleta û dewleta û noke Amerîka û Îsraîl bi şeklekî xas gelek îhtîmamê bi vê Vê qabiliyê dest xwe Sirra serkeftina va her du welat ên cenabê te gotî, yanî tu nabêjî ev rûke zana dene ber hindê ku parasaykolojî bi kar îne, sirra serkeftinê ev e bî. Ekîd, eger bes vêre piçek ruxsetê bidê min. Belê kerem ke. Teban bîdayetê qernê çûyî, qernê bîstê. Bîstê. Aha. Çipçipek hebî ku dê herbik alim jî bît. Tamam? Belê. Fel vêre alim bîne du qism. Bîne duwelil hula. Brîtanya quwettir bî li him dinya alemî û Amerîka û Ferensa û evana bigone duwel el hulefa. Miqabilî wan duwel el mihwer Elmanya bî, el hereka nazîye yanî û el Mecer û Meksîk û eva jî bîbne duwel mihwer. El vê re eva teqrîben bîdayetê qernê çoyî heta hezar û sala 1914 el vê re nêzîk bî ku dê herbek çêbît. Amerîka çi kir? Amerîka xastan elme bêno Brîtanya quwetir bî digot li Brîtanya dewle letî la texîbu an mesalîha şems yanî çi dibiya dinya deket yanî işte Amerîka negeşt bî merhelê yanî hedaretê Amerîkî tera 200 saleke yanî ne geleka eger tu muqarene bikey gel hedaretê dewletê di Erebî dibêjin 7000 sale û 10000 sale û heta noke neşên derzîkekê çêkan ha felvêre Amerîka wextê zanî ku dê herbek çî bî alemî Dîrase kir buhûs ulema îna gotiye em çawa furseye bo me em xwe bi quwet keyn û em seytarê ser alemê bikeyn. Piştî sîlah û teknolojî ku mewcûd bû li wê wextê, gotinê tiştekî heye bênê zeka, eqilê însanê. Însanê aqil, însanê zekî ew dê pitir şêt îstîfadê biket û dê şêt pitir încazatê eskerî biket û şêt Amerîkayê bixîte merahilê pêşkeftî. Gotin xaseten alimekî nefsî heye, zanistekê derûnî, bêjnê bênê, Sîmon bênê sala 1905 miqyasek çêkir bo qiyasê zeka. Amerîka, Ferensî ye eslê wê. Hinab Nedî got nê were ev miqyase me divêt bo me tetwîr bike, mihtacî bîn. Eve te çend pare ulema kire bin destê wê, mehedekî xas bo wê vekin. Gotî bo me ev miqyase pîvere bo me bi quwet ke û da em dê mihtacî bîn. Sala 1908 tedîlek lê kir. Sala 1911 kire miqyasekê şamil ku bo hemî mecalatê tê zor. Sala 1914 herb dest pê kir. Berî herb dest pê kir rabî miqyasê bênê li zeka em bijîn. Tetbîq kir ser qade û generalê xwe. Kê pitir zeka, pitir bî zekayê wê. Serê nîsanê edî sed heta 110. Ku zekayê wê 170 bî, 160 bî, sed û dewrê muhîmtir dane wan. Wextê herb çî bî mudê 1918 herbê alemî westiya. Ra hatin helsengandin, teqîm kirin. Dîtin fi'len exleb evêt ku zekayê wan de încazatê wan bi quwet bî. Ma ede ketûmetek rast e zeka hebî def wan, serendê ra hend bi quwet bî. Gotî careka dî konferans çêkirin û yanî dîrasat kirin ulemayê nefs û ulemayê eskerî û îlaxirî gotin rast e zeka û eqil muhîm e dev însanê bes men însan şêd îstîfade li zekayê xwe biket. Mana te gel zeka debîn tiştî hindek tiştî hebît qudurat û îstî'dadat bêjin. Rabîn meqayîsê di qudurat çêkirin wekî Albort û wekî Eysenck û wekî Adler û rabîn ulemayê nefs in meqayîsê di qudurat çêkirin. Felvêra înan tetbîq kirin careka dî îstî'radatê di eskerî çêkirin û hurûbê di wehmî çêkirin dîtin zekayê hey bilind. Qudrat jî baş e. Încazê wê baş e bes hêjta negehiştiye mustewê ku wan divê. Çunke wan divên încazata bikin bê xesaret. Gotin tiştekî dî maye çi ye? Ha? Gotin tiştekî heye bênin sîmat, sîma şexsî ye. Yani çi bît ê gelek zekî bît, qudratê wê ji bi şolê biket qabilî heye, qudr istidadê heye. Bes îhtîmala tirsê def heye. Îhtîmala meselen em bêjîn siqa bi xwe nîne, siqa bi nefs. Îhtîmala şexsiyetê wê, muwasefatê wê nehê ku bi teqayîdekê ev cara bî meqayîsê sîma jî çêkirin. Elmuhîm ev efkar înan herbê duê wextê sala 1938 39 herbê du dest pê kir înan qadatê xwe eskerî ser esasê meqayîsê zeka. Qudurat û îstîdadat, sîma şexsî ye. Sîma şexsî. Tatbîq kirin, kê li van miqayîsa encamê baş hesil kir, dewlet muhîm danê. Herbê duê Amerîka musaytir bî, hat Brîtan kefte paş û musaytare kirin ser duwelên mihwer. Li vê fetrê îtîfaqîya Sykes-Pîcot canabê te agadar e. Li vê fetrê xîlafek çî bî mabêna Îtîhad Sovyetî û dewlet Ferensa û Brîtanya. Çunku Ferensa û Brîtanya dewletên Erebî dabeş kirin mabêna xwe çi nedane Îtîhad Sovyetî. Wê wextê de ew bî Brîtanya bi xwe Iraq û Filistîn û vana wergirt. Bi Ferensa wergirt Cezayir, Mexrib û Misir û hindek jî çi nedane Îtîhad Sovyetî. Îtîhad Sovyetî derkeftin vê mecalê. Fil vê wextê herbê duê Amerîka îstîfade kir il pîverê ulemayê nefsê zeka û qudrat û meselê sîmatê şexsî gel hindek awamilê dî jî taban gel şûlê dî jî herbê duê seytare kir. Biye bîne du kutle Amerîka ma wet û ma muqebelî tehesubetî. Qadêt eskerî gotin baş em bo herbekê dî nakeyn sê em tehesubê xwe rakeyn û da em bîne dewla reqem êk li alemê. Piştî dîraset kirin û îstîşarê ulemayê nefs kirin gotin bilanê em herbekê dî bikeyn Bes herbekê bîla medafe. Herbekê bê ku em xisare bin. Gotî çi herb e? Gonî herbil nefsî ye. Lugay eskerî dibênî herbil barî de. El vê re rabîn her sala 1945 herbê duê westiya heta sala 1991 vê re Amerîka wesaîlê herbi nefsî bikarîna yekî ji wan îstixdamê parapsîkolojî. Qudret xarîqa. Bi heyf çi kir? Îstixdam kir mesela telîpath. Rabî dîrasata çi kir alimek bênê Rîzel. Alimek ew çi kir di îstîtla'a kir nav sê çar milyona teqrîben nêzîkî çar milyon sê milyon û 900 û tiştek yanî şexs heta du mirov dîte ve xelayê dimagê wan mutabeqe xerîteyê wê mutabeqe gel yek. Êk kire musteqbil devxo û yekî jî mursil hinar ne gey ne gerin ne geyan ne masderê qerarê Sovyetî. Bi heyz li wêrê ewan bes di guhê xwe de tê. Qeraret Sovyetî ya qadatê duê berlemanê do ka ew çi textî dikin çi divên ew rasen îtîsal kil gel musteqbel ne û dê hoken hoken û ve keşfî nabît ne bi cihazê îstîxbaratî û ne eslak û ne lasilkî. Esas ew e ku ev keşf nabît. Emrîka rabî ew tişt kir berî ku tê hesabê biket. Yani mesela yekî jî feda fikra biçine ku fedayê biçine ser heyvê fikreya Îtîhad Sovyetî Emrîka tetbîq kir. La merkeziyê camiata fikreya Îtîhad Sovyetî Emrîka berî tetbîq kir û hakeza gelek tişta mecalê îqtîsadî û mecalê siyasî û mecalê gelek mî mecalata. Vê re Îtîhad Sovyetî rasen wekî bijî newa îhbatek bo çî bî gotî em tiştekî textît dikin da bikeyne ve Emrîka berî me diket. Encam ded. Encam ded û li gel hindek tiştî dî û taban bikarîna hacetê Îtîhad Sovyetî bo hindek bedaîa û mecalê îqtîsadî û kikre bin deyna û îlaxirî heta sala 1991 menzûma îştîrakî jî teflîş kir. Ev ji ber hindê Amerîka teferred ala saha bûye dewla reqem yek ku me vêd me nevêd waqe eve ye. Ha? Zor baş. Îden îstixdam kir îstîfade kir nazariyat û miqayîsê ulemayê nefs mecalê psîkolojî û mecalê parapsîkolojî. Em dê vê peywendî wergirîn doktor ji mêj ez ser hêlê. Heker ma bî te digel me. Xewla êvar baş me bibûre tu gîr û kirî me. Kerem ke Xewla. Bele. Alo êvar baş. Êvar baş. Serçavên. Zor baş e. Zor spas piçek dengê xwe bilindtir lê ke Xewla. Alo. Belê kerem ke serçava. Êvar baş Seyda bi xêr hatina mêvanê te dikim. Zor zor spas te serê min. Efû Seyda Seyda min got yanî Doktor Şêtin pisyara cewab pisyar ser dehke ser emrazêk meselen derûnî bi bisabitin. Nexêr ser diktor ne em bêjîn diktorê derûniyek û kêşayeka derûniyekî hebîtin çareserî biketin ev e babetek taybet e û mamostayê zankoyê ye. Belê belê. Yanî min dida zanista diktor min Hesel Sadîse yanî ew tenebu bil mustaqbel ew çi ye? Belê. Her ev e bo Xewla? Belê e. Zor zor supas bo te. Diktor Xewla her pisyara hindê diketin bêjtin hase sadîse hesta şeşê ku ez bêjim ew e li destpêka bernameyê me behs ser kir ku hesta şeşê çi tişt e? Li dev hindek kesayê hey ku dibît kesek zor tebîî ye Lê qudreteka em bêjîn mezin Rebbil Alemîn daye wî qudretek heye hasa şeşê ev e ku ew jî çawa ez hizir dikim ku vê gavê xewla xanima xewla tu dê têlefonê key derkevît fi'len xewlayê têlefon kir xewla hizir ket ku dê hez ket filan kes bête mala wê dît dergeh quta dergeh vekire ve ew filan kese be dergehî selam aleykum kerem ke jor ev e hasa şeşê Ev e bo xewla ku diktorî me behs jî kirî me serzarê wî bo ev e guhastî. Diktor. Bes vê re bibo rega te'lîqekê ser. Belê, kerem ke. Taban spas bo xwişka xewla. Em îstîşarî ne bo. Meşakilê nefsî. Belê. Rêxrawê Sîma Gecala bi te golî bît ez şîratkarên û derûnî me. Belê, belê. Çend sal e û heta noke jî bes noke piçekî kêmî bi sebebê ezme û zirûf e. Belê. Muşkile bo me tatin gelek eşkalê muşkilê nefsî û muşkilê îctîmaî û terbewî û mî şikil muteleqe bi zewacê ve û xwendinê ve û gelek tiştê tê yanî ku li dev însanê ve 700 sal e me bi şolet keyn û me hemî neşir dikir rojnamewar. Belê. Ew berîngî jî wajna evro Belê. û xelkekî zor îtila kirî û her sedekî jî me yê kiriye kîtab. Biheyth sîme êk û sîme du her yekê sed muşkîle û bi bilav dibît û nûke mewcûd e li înternetê jî mewqeyê merkezê ev ce muşkîle hene bes em ki ne tebîbîn em îstîşarî ne canibê ilmê nefs ve muşkîlê di alemê em em bi şên eweliyatê wê gulê bîn û celesek şilov habû bikeyn û rênma bdeynê û rênmayên çareseriyê. Em hesa sedî se'ef welew te bersiv da dî malûmatê diku me ser axivtîn. Ena bi xwe nîne hasa şeşîl dev însanê. Xwedê pênc haseyê daye me. Belê. Bes çiku hindek reftar dev hindek mirova derdikevin. Hindek bê îstîna û bê tertîb û bê teellum ama Xwedê daye wan. Ev ji ber dê madem ew pênc hewas mesûl nînin ser wê reftarê mecazen em dibêjinê hasa sedîse. Çiku hasidî nîne bes me pêncê teyîn. Bes çiku hindek teserrufa derdikevin meselen dev cenabê te mesûl nîne ser ne çav û ne guh û ne zewq û ne lems û ne tiştek ev em dibênê Ha îden mana te hasekî dî heye, sadîse, bes heta nû ke mukteşef nîne ke ew hase em çi ne çi nav bêjinê. Ev e hase. Zor baş e. Diktor, kî dê vê hasê em bêjîn keşf ket? Bît gelek ji me zarok di malê de hebin yan heta yê emr di malê de hebin û ev tişt li dev hebît. Yanî pêşbîniya kirî dê spêdê rabît ev e baran hêt. Nimûne ev e tiştê di nav me de ne. Yan dê spêdê rabît ev e Filan cîranê wî mala xwe birî. Tu zanî jî ev e berdewam de vî kurê an de vî kiçê an de vî gencî ev tişteyê hey. Kî dê vê keşf ket û çawa em dê vê bi quweti likîn. Bes em dê va her du peywendiya wergirîn ser hêlê ne paşî dê vegerîne bersiva pisyarê. Belê. Êvar baş. Elo êvar baş. Bavê Argeşî fermo. Destxweşiyê te dikim û xêratina mamostayî profesorî dikim. Zor zor spas bavê Argeşî. Bi rastî jî kekê Bilbil. Belê. Êvara Badînan evrûke yanî di hemî êvara de xweştir e û ciwantir e û babetekî gelekî xweş e û babetekî gelekî girîng e bo jiyana me bi rastî. Memnûnê te me. Xizmet e. Lê piçe ez ê du piçe rasteyî mamostayê kem. Ev gotinê bab û kalêt me gotîn ev ê ku çi tarîxa wa û çi mêjî wa diyar ne. Belê. Erê ev însanê ku ev gotine gotîn ev e jî xwedanê xwe vî parasaykolojiyetê nebûne yanî ku tu wa berî çendeha sala hindek gotinê digotîn evrûke 2016 de diqewimin. Yanî ez dê tiştekî bêjim ku li menteqa me gotineka heye dibêjîtin Ya gelek we berniya ser bidît eger Şamê xirab bû Şamkê ev xwe xirab e. Behsê bîla di Şam ew diketin Şamkê gundeke dikevî der menteqa nêverek ver ev e ser hudûdî. Bidît eger wîrê xirab bû li vêrê ev xwe ya xirab bûye. Şamkê ya xirab bûye belê. Eger behsê vê eydanê dikem vî zanistanê ev ê li ber van însanê dine xwîndewar ka aya ev ilmê wan a ev ilme hingî jî da hebû û xwedanê xwe ev ê çend henê bûn û pisyara duwê jî bû mamostayî erê ev zaniste eger hikûmeta Herêma Kurdistanê girîngî pê da bû kelba qanûnê di hikmetê de bo rêvebirina hikûmraniyê û welatî ew ewî nedît ku hikûmraniyeke geleka ciwantir û baştir û bihêztir de li vê herêma henê birêve çît ve destxweşiyê we dikim û serkeftî bin. Memnûnê te me bavê Argeşî. Kak Azad êvar baş. Êvare baş kak Bilbil. Serçavê min bira. Zor spas. Destxweşiya berêzê te jî dikem ku babetê to wisa dikarî ku mifayê tê de bit. Memnûnê te me. Çend pisyareke arasteyê doktor berêz dikem Fermo. ku ev zaniste bi rastî eşêm bêjim zanisteke gelek aloz e. Belê. Ew ê zêtir ku texesus tê de ye. Bes pisyara ewlî ew e kak Bilbil ku arasteyê mêvanê berêz bikey aya dirasetkirdin digel vî zanistê de Tenê bi dahatî ve girêdaye çunkî gelek taqatê ya xwe dibêjî quwat taqeteke xariq ku derve ya li vî şaristaniyeta mirovî ye beriya vî şaristanî hebûye wekî şaristaniya Maya û li gel meselen Feraîne. Lê ji ber hingê pisyara min ew e bo doktorê berêz ku gehiştina mirovî di vî serdemê de bi vî şaristanî aye bo zêdetir aşnabûn yaxud girîngîdan bi vî bi vî zanistê tenê bo dahat yaxud vedigerîn bo bo rabirdûyê jî bigire ew şaristanî hebûne girê dayne ser vî taqeyê gelek ji niha pêşkeftîtir bûne. Min diviya doktorê berêz jî bo nimûne jî bînim, eger em berê xwe bideyne berêz Sathî amaje dikir ku Albert Einstein heta ku bijne babê fîzyayê bi rastî gişiyaye gelek gorîneka mezin heta naveriya nizbî jî û naveriya hemî tişta ku nekarî tedwînê li ser da biket. Wekî mîsala duê jî ew e ku doktorê berêz min bêt amaje pê ket Leonardo Apşîyo ku xudanê wêneya Mona Lisa ye. Aya ew taqeye li dev bû ku heta niha çendîn doktora û rîsalet master neşiyayne biçine şiroveya vî taqeyê. Kak Bilbil xala siyê jî ew e ku min dê doktora aya çend welatên zilhêz bi awayekî nihênî ku niha nexuyaye şiyayne girîngiyê pê bidin. Wekî çawa doktor amaje pê kir, şerê sar nebû tenê nifûza beyna Îtîhadê Sovyet ya xwe Wîlayetên Yekgirtî Emrîka eve bû. Îhtîmamdan bi van zanistan bû eger em behsê şerê sar bikeyn. Aye çend dosên nepenî hene li ser vî zanistê û niha jî ku ez û tu bikar dînin lê gelek pêşkeftîtir hene lê muxteberatê di wan welatan Yanî bi dax ve bo mirovatiyê nehatîne eşkerakirin û zor spas. Zor zor spas bo peywendiyên hewe hevalên berêz. Bavê Argeşî diktor pisyar Babê kê efû? Babê Argeşî. Argeşî. Hevaleke Belê, belê. navê wî Babê Argeşî. Belê. Biştin gotinên berê yên bab û babîra êk nu êk ji nimûnayîne heker Şamê xerab bo Şamkê bi xwe ya xerab e. Yanî gelekên dî gotinên hosta hene û em bêjîn gelek zana jî heta pertûk jî ser çikine. Eve jî dikevîte bin em bêjîn xeta parasaykolojî ve yan eve tiştekî dî ew teman dem de kevin de serdemê bab û bapîra eve li def me jî hebûye yanî ev parasaykolojî. Belê ev ilmê ku vê dûmakê sala 1945 bîye mustalahê parasaykolojî. Belê digonê zawahir xarîqa. Ev mewcûd e her wextê ku Xwedê însanê dane ser vê erdê. Zor can. Bes bi zurûf û şurûtekî mueyene divêt. Yani însan heta qudretê tu diyar bibît berî ku bêne bersiva seyda gelek xweş sual bîn. Her du sualê divê êk lêk ciwantir in û zarûrî ne. Ev je gelek qudret dev me em xil zahirekî am e. يعني بيشتت من حيث الوجوه يعني كظاهرة عامة ده فهمي من حيث الظهور ده في كيم كسا دركبيت. بله. چاوا دي دركبيت عندك شروط البيت. أبجا ما ما شرطان بيشي شوف أبد سجا زور باش. بله بله. ديفيا إنسان حواسيتوي مرتاح بن هالبنش. ديفيا خالي بيت القلق والترس وإحباط ومسائل مشكلة نفسي ومرتاح بيت نفسيا 100% أبجد قدراتي شركت الخارقة. أبا حالتك حالتك دي بكفتة بن ظرفك طارئ بحيث جهازي بين نظرية الطوارئ ما نظرية هي مرتبطة بجانبها الشوني بانفعال بها نظرية الطوارئ دو تشتخو بتجريد جهاز سمبثاوي وبارا سمبثاوي جهاز بارا سمبثاوي مسؤول سر جانبي كوك مروف رحات بيتو بكيف اخو بيتو مرتاح بيت. جهاز سمبثاوي او مرتبطة جانبي طوارئ وخذ انسان مواجهة بكت. ابجبيره وقت دي كفت ازمة كده دي همي طاقات دي ودي تغييرات فسيولوجي دي شبين حتى ان جرس برشامور بدي كان ما يراوس تيوصا شاب دي دي فابنجلاك دي حركاتك غير طبيعي كد فيرا دي او دي مواجهة كد احتمال جيكي بلند خو بشتا مسافة بلند جيكي دير خو عابكي وكي ما اشاره بيدا ناف اجرك خو درباز بكا وهاي الخنابيت هذا معناته او طاقات توي مخفيه مي كفتا شول. اذا ذا دو ظرفة اما دبي في حالة استقرارك التام بيد مرتاح نفسيا كو بارا سمباثاوي تحكمي بيبكات قدراتي توي خارق شول بكات انجي بارا سمباثاوي كو وقتي كو بحالك طارئ بيت ابدو ظرفة از دوي سوالكم قريب زماني ما كسك هاي مرتاح بيد كو قلق نبيد عن ترس نبيد عن فكرة مشغول نبيد ففي حالتي زارا كاس احتمال ايكدو يلا قدرات دوي خارق يعني ايك لازم كي بيجي احساسي بيجي مريبي بحيث متاثر نبيت بشو مشكله وشي اب شولتكم ديني في حالتي دكتور ابيجي اف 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 زانستل دف پیدا نبيت يا فالفيرا بلند قدرات المي خارق ديار نبي ولا خدي دائما 100 وخلايا دماغ ما هي احتياطي هاي تقريبا نوت صار صدي اكبتر همي احتياطه من قوتة اينشتاين حتى انه كثبت به انه حفص صدي خلايا دماغه ده شو الاحتمال ازوتو دو سر صدي بن سي سر صدي بن بي سر صدي بن حكى اينشتاين حفت سر صدي بيتن يعني ام بله بالنسبه بسيارة مسألة ام دهينة قيامتكو او او قوتني هاتي قوتين مجتمعات ما كردي ام دهينة مروفيت عقل مروفيت زعنا هو قوتين هو قوتين يعني مجلس ما بله بله مروفيت عقل هو قوتين عقل معناتها او بين فيلسوف بين وباش تنجي هزرا شولات كان بعمق يعني كابران بياخد عن شهادة انا اليف جي جامعة دكتور نزاني اليف البيب داتن. Û tiştekî hosa bo te dikû. Yanî Siqrat çi dibêjin meselen? I'rif bi nefseke bi nefsik tencu min el mehalik. Xwe bi xwe binase di xwe li muşkila dûr bike, helakê dûr ke. Yanî qabiliyetê xwe bizane. Ez şolekê neşêm bikim, bo dî xwe vijime tê de. Şolekê ne qabiliyetê min bît, ez xwe navijime tê de. Ca berendê bab û papîrê me muşkile nebîn. Tiştek ne şola we nebe xwe lê dûr dikirin. Noke tu çi kesekî bîne, gencekî bîne bêje were ez ê defterekê de me te ve tayarekî bo min bajo, dê bêje ez tayar im kesekî me tayar nîne. Dê tayarê bilind kir û dê erdê det. An jî meselen tu biçe sûkê te binayek divêt, dê sed kes xwe bije nav seyrê de xirdî xwe kene bina û dê şolekê bêserûber bo te ket. Fil vê re ew axiftinên berê ew bab û bîrên me gotin gelek qiyemê tê de hey yê saykolojî û yê parasaykolojî jî. Yanî gelek tişt tenebuatê tê de hey. Eger te ho kir, di ho bi serê te hêt. Rast. Û piştî ki fe'len ew ê ku aqil bî dê îstîfadeyê ket, wê naket, de ew negete wê netîceyê. Beynema ew ê, yani meselen eger te pê xwe pitir berkê xwe dirêj kir dê pê te yê te birîn. Mana we ye? Rast, belê, belê. Yanî mana te eger te xwe avêşte nav şolekê ne qabiliyetê te hebî, qudratê te Tu dê xesaretiyê Tu dê xesare bî. Ev cihê berê aqil, yanî ew ê xudanê aqil noke jî, bes ê berê pitir xwe lê dûr dikirin. Em ê dibêjin, dînê me jî dibêjin Rahîmallahu mra'en arefe qedre nefsî. Eniya? Beynema hindekê nayê, dê mucazefê ke, dibê belkî. Belkî. Necahetê bînim û belkî wê dê feşelê înît û dê ev cih kefte dû mişkîla de. Îden manata ew ev suale ev tişt cî xwe de wê hey. Fe vê re em muhtacî dîraseyekî ne em hindek efkar û qiyem û ew eqwalê ku bab û bapîrê me berê gotîn em bên şirofe bikeyn. Tehlîl bikeyn û sehkê ne mezamînê di wan tişta dê tişt gelek tişt derkevît fe'len daxilê bi îtarê parasîkolojî bît. Çunku parasîkolojî kak bilbil hindek zewahîrê besîtê teyn heta bigete şûrê bi quwet. Yanî tene bo ew ku min pêşbînî ku dê filan şol lê çêbît, ev sale dê ho bît buha. Bes ew xwe netîceyê wê tiştekî zor mezin e. Teban. Bi heta bikete meselê mezin ku meselê îstîxbarat û mecalê siyase û eskerî bi têkarînan. Pisyarê duê em dihîne ser wê diktor ku dibêjîtin heker em bêjîn hikûmeta me em bêjîn hikûmeta herêmê giringî daba em bêjîn parasaykolojî vî zanistî Em da ji kêşên vê gavê xilas bîn yan ne yan da baştir bû ya ne. Em dê bersiva vê ji cenabê te wergirîn piştî em li navbirê vedigerîn. Gel me bin bîneran piştî navbirê timamiya êvara Badînan e. Erê hîn berhev in? Ji ber ku mazî mûliya berhev e. Ji bo werzên nû yên payîz û zivistanê me bi nûtirîn şêwe bibînin. Digel hemî brandên me nûbûnê bibînin. Her wesa bo zarokan çendîn surprise hene. Ahenga stêrên pêlistang li 28 î deh 2016 di nava Mazîmol de dê hête gêran. Hemî corên kelopelên ji Mazîmol bikire û pişikdar be tîr û pişkê de bi bihayê 20,000 dînaran dê biye xudan çendîn xelatên bihagiran li roja kêşana tîr û pişkê de li duhê êkê sala 2017. Mazîmol guherînê bibîne. Mobayla Amsterdam Power. Mobayleka nazik e. Double sim card digel memory. Patrî bi hêzeka gelek mezin. Sîstemê dengî bi kwalitiyeka here baş. Flaş digel mobayla Amsterdam Power de heye. Bi sê rengên cûra cûr dê bi dest te kevît. Li hemî pêşangehêt mobayla li Kurdistanê dê bi dest xwe veînî. Şuqên Mazîland bi nûtirîn û pêşkeftîtirîn şêwe di xizmeta hewa de ye. Bi dîzaynên pêşkeftî û serdemiyane bi kuwalitiyeka nimûne kar dikeyn ji bo jiyaneka aram di nav Mazîland de. Bo rîklamkirinê lê kenalê Badînan Sat peywendiyê bi van jûmaran bikin. Temamiya êvara Badînan e. Doktor. Babê Argeşî ji pisyara wî dê dest pê kêne ve ku behsê hindê diketin heker hikûmeta Herêma Kurdistanê giringî daba vî zanistî hînî da çend serkeftin hebîtin ku li vê gavê qonaxên ku em tê de. Belê. Wellahî ev pisyarekî gelekî giring e û zarûrî ye. Em muhtacî vê ne felen. Heçî dewletekê îhtîmamê vê ilmê de gelek încazat bi dest xwe veyna. Nahê siyasî ve, nahê iqtisadî ve, nahê herb û meşakilêt ku çê dibin. Yanî mesela yekê jî em îstîfade li xwedanê tenebuata bikin. Mesela dekî heyn em dê îlanekê nivîsîn û merkezekî behsî hebît. Ez noka midûrê merkez bihûs terbawî me. Ez îhtîmamê vê şolê dem bes zimn îtarekî mueyen û îmkaniyatê mehdûdî hey. Mesela em em sehkenê mesela deh 20 kesek me li Kurdistanê me gotin em çi tenebû dikin çi dibît. Dê înîn dîrasata ser çêkin li wan 20 fed pênc şeşek dê derkevin fe'lan qudre ye. Hindek sutfe ye. Carek du sê ew sutfe ye bes eger tekrar bî û dî ev hege em van qudrata tetwîr bikeyn zanî çend îstîfadê li wan keyn. Noke gelekî hey bi zamanê berê îstîfade dikirin li erafe û levêt ku tenebuat û ha melîk û ruesa tina ne dî erafe meselen dî çilihê dî çi bî. Qonaxê dîr dî ji te dî reheta bînît melikî meselen xewneka dîtî. Noke sultanê Sultanet Oman Sultan Qabûs êkê kehaneyekî ez erafeyekî munebeekî ye ez nizanim ka çi tişt e ala kulî halî gotî tu hege jin bînî tî de kureke bînî te kuşî heta nû ke jin neynaye ha fe على سبيل المثال يعني ها بله بله فام طبعا ام معنى ام تأييدا عرفك اما دفيت دراسه علمي تجارب بيت دراسات بيتك ضمن اطار باراسيكولوجي كعلم مثلا ابيت كو تليباث ها هجا ما قلت دو كاسيت كو قال جارات هجرة يكودوت كانوا ودقنا يكودو صدفة دي صدفة بلا بو ما بين فلان جيف ساعة هندا هندا دي مكافأة كده نوان هندا تبو ما عددك نوان عددام دي دراسة سلشكين دراسة حالة بيني حالة حالة حتى عندك هجا ما دوسي حالتك وصحابن ام دي قالك استفادة لوانك عن مثلا عندك بيشكيت هاي بيشك هذا ملايين الرقم دا بشكرنا هزارة رقم دراسة نتيجة ده ده. احتمال روج بيت عندك تشيب بين كمبيوتر وحاسبات الكترونيه دست نكبيت. دست ما نكبيت عن نشد وان ظواهرة نو حاليا ما هي بيت موهوبين بيت كو ذكايتوان خارقة امريواني عقلي بتل امريواني زمني ها دي بيشتتا مثلا امتحان في بكا هنده مليون رقم في هنده رقم مليون اما راسا راح ضيق كده فكر كد دي نتيجه داتتا بيتشك انا ساحره ونكسك نشاده ونتشتك خدي ابي امكانيه ده اگر تو بي مقياس الذكاء تطبيق سر دي بيني عمروي عقلي حفت حتى ده جرى زيادة عمروي زمني. أبجا قالك سيستم أم تشين غير بكين يعني حتى أم أف قانون زاروك وقت صالي كشرط أم داخلي مدرسة بكين أفن نما يعني احتمال بشوك بيت عمروي زمني شش صالة بس عمروي عقلي سي صالة أفن نشي ده بمجال بدين أم بالعكس إيه عمروي شش صالة بس عمروي عقلي بيش صالة بشوكة بس تصرفاتي توي حركاتي توي عم بيصالي شێت و ئەم بژین تەسەرفا خوێندکار و قوتابیەکی زانکۆیە بکەن. ئەڤ بەنن لۆکەی هەی عمرێ ده ساڵت گەتە دکتۆرا. مامۆستایەکی من ماجستێر بێ وەختی خۆ دە جامعە هەواڵەکی مە بی چوو ئەمریکا جامعەت هارڤارد دکتۆرا بخوێنیت. پشتی هاتەوە بۆ مە گوت گوتی ئەم هەفتا شتێک بین عمرێت مە 40 ساڵ و 50 ساڵە گۆ زاڕووکە گەل مە بی عمرێ ده ساڵ بی دکتۆرات خوێنیت. ها؟ گوتی ئەم خەر محتاجی وێ بچکێ بین گوت جار ئەولی من ناسی ڕۆژێک دوو سێ هەر هاتە هەرمە گوت کێ گوت دەگەم دکتۆرا گەل مەتخوێنیت ئیدەن پشتی گوتی ئەم خەر محتاجی پێ بین ئەڤە دەرکەفت قدراتێکی خارق دەبێ بچکێ هەبی اکتشاف کردن فرأسا مرحله سەرەتایی نه ساڵ سێ هەیڤە خلاص کرد مرحله ثانوی چەند هەیڤە خلاص کرد زانکۆ خلال ساڵی خلاص کرد عمری بێ ده ساڵ گەشت ماجستێر خلاص کرد گەشتە دکتۆرا ئیدەن وێرە تو حسێب بکە ئینسانێکی دکتۆرا وەرگریت عمری ده ساڵ بی چەند ئیبداعێکت چەند اکتشافات دێکەت ئەم حتا گەینە دکتۆرای مثلا عمرت مد بیتە 45 ساڵ و بینە خودان عائلە و خێزان و مشکلاتت حیاتی و فلانەک هز صافیە ناو مینیت کە تووشی ئیبداعی بکەی ئەبجەکانی ئەم زانکۆیت ما طلبێت ما مامۆستایت ما احتمال ما 5000 طلبەیە هەیە احتمال ما 12000 ما 10000 مامۆستا هەبن کی اختراع کریە کی اکتشاف کریە ئیذن اهتمام بقدراتت کو خودێ دایە هەندەکا و موهبە و قدراتت خاصت دایە هەندەکا ئەگە دیراسە بێنە سەرکردن واستفادة لوان مروفا بكين ام دي قالك مفايبين ودي جينا مصافي دولة متقدم. نوكاز بو بريخو بيجم أمريكا جمعية كداناي الجمعية الأمريكية لتقدم العلوم. صار هزار پرسیارین کاک ئازادیە بەحسی وڵاتên زلهێز کاشیاینە گرنگی vê بدەنی. صار 1969 جمعية ذكرن جمعية التقدم الأمريكي للعلوم العلوم الباراسيكولوجية. هفتي عالم تدا شورت كات. هفتي عالم تدا شورت كات. شو لوانا بس متابعي أصحاب قدرات خارقة كان. وشاوا وان قدرات تطوير كان وشاوا استفادة لي كان. Hindekê li mecalê siyasî, hindek mecalê iqtisadî, hindek mecalê felekî, hindek mecalê zewahirê kewnî, her yek dîv qabiliyetê wê, dîv quduratê wê. Ev dê bo min mesafeyê ixtisar ket. Ev dê bo min ew mesrefê pare û îhtîmala milyona, melayîna dolar tu serf ke ev îhtîmala yanî xîlalê tiştekî besît ha mesafe dê kêm key tu dê çêge hedefekî serî. Wextê xwe jî dê kêm key. Wextê xwe jî dê kêm key. Ev ji vê re min gote te me mîsal îna û sêdayekî şare pê da noke dewletê Almanya zor îhtîmamê pê det. Almanya piştî herbê û şikest û was herb û şer û êwaz îna berê xwe da teknolojiyê û ilm û ulema. Amerîka jî nefsê şî piştî ku siyasiyên eskeriyên seytare ke ser alemê îhtîmamê bi ulema det. Yanî nokeyekî heye muessese diren cenabê te çi tu biçî sehkê înternetê sehkê li dîrasat stratejiyê el qewmiyê el amerîkî el amerîkî murtebita bi wezareta dîfa'ê amerîkî muessese diren 750 zanetê de şort dikin. Li ilmê nefs û psîkolojî û parasik û fîzya û kîmya û siyase û qanûn û tib û hemî îxtîsasat hemî muxtes in. 1400 muwezif tê de şort ket. Mîzanê wê teqrîben ket nîv mîzanê Amerîka xerê mecalatî dî. Ev ji vê re ev xerîb daata dikin. Yani hindek tefasîlê te heta meselê çawa çên yani muharebetê dewletekê bikin bê xesara çawa yani gelek tişta heyîn dem mecal nade tu kamî tefasîla bêjî. Îzen zarûrî ye em li Kurdistanê wek ev dewletê pêşkeftî mecalê parapsîkolojî em senterekê bo danîn em hindek îhtîmamê pê bideyin em teşcîa hindek evêt ku muhtem in vê mecalê ez û ka hindek beradar hege hebin û felanek em şên mutebeê hindek halatê xariq bikeyin û îstîfade li taqetê wan bikeyin. Ev ê tiştekî gelekî baş. Zor baş. Diktor pisyara me ew bû bîtin nav malê di gelekê me de zarok hebin, genç hebin heta dawiyê ev tiştên wekî cenabê te gotî li dev têkrar bin yanî deyk û bab pê muceb bî dibîşt kurê min keça min eve te du cara sê cara ev tişte gotin û fi'len wisa çêbû yanî tu hizir key ev şeve dê filan tişte çêbît. Dê ew çêbît. Tê hizir kirî spêdê dê ev tişte çêbît, ew ê çêbûyî. Filanî hû kire, an ez dê hû kim, heyan ev halete min ê dîtî bi xwe yê çêbûyî, ew tiştê çêbûyî. Kî dê va keşif ketin? Taban teqrîben hema te bersiv da. Ewel merhele ewel heleqe dê ku bab dê keşif kin. Yanî bira û xwişk wextê dibînin biçikekî heyîn. Bes di hêla di qonaxekê de ew bi xwe vê gavê bît gelek li dev me bin diktor timamê yekê bidemê. Hayş me hebît bêjtin kurê min ê wisa ye. Belê ah. Bes hema her wisa ye hêla kurê min ê wisa bît xwe li dîwanekê jî şerm ket bêjît kurê min hizrekê diket ne wekî hemî mirova mesela haletek taybet bî. Dê bêjî kir be tu çend mayê xwe dikey şola belê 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 yan we nîne. Pisyarê bê mana dikey. Belê belê. Taban ev e dê ku bab. خاصة salê di ewelî pa bi îtîbar êşta nav xêzanî ye. Belê. Debî teserufatê biçik û esîlê wê bi qîmetê bideynî. Ew ji vê re tiştekî zeka û vê re heyî parapsîkolojî. Belê. Zeka tabiî psîkolojî ye. Hinek cara biçikekî heye emelê sê sala çar sala dê pisyarekî xerîb ke dibêje dîka xwe meselen ev xwişka min an birayê min li kî ve hat. Xwedê biçikek da wan. Belê. Dayik û bav dayik xasanî endî suala dike. Dayik heqîqetê nabêje. Tê bêje tê min sûkê kirî ana ma diyar şeq bû. Min nexweşxaneyî ne. A biçik zanî dayik diro kir û muqtenî jî niye bê. Û îhtîmala dayik bêje kir be tu çima xwe dike şola. An carekê yanî min kiçek heye bi emelê sê sal berî çend saleka min rûştî hedîqê gotî bab ev esmana çawa rawastiyaye. Ev sual in û sualê tu zor in yanî biçik sualê xerîb diket xerîb. Felvêre gema nav devê biçiki de me gotê kir be tu çend may xwe dikey şola sualê bê mana dikey ev biçike Ev ne şolê te ye. İhbat boy çî bî û zeka û qabilê quderatê duê heke hebît dê ihbat çî bît. Beye me gema me got be wela suala delîlê zeka ye kurê min kiça min hoye dî malumatê ku min heye ez duê tê bigeynim. Ev canibê eql û zekayê bi quwet e. Ema vê quderat mesela dê rabita ve bêjî dadê evro dê xasim berê telefona tu tişt nebî ko bî dê evro mala xalê me heye nedef me. An filan kes dê te de me û falan dihêt. A? Dê çina sûkê wela be ez diçime sûkê îhtîmal ez diçim filan kes dê hoka dibînim an filan tiştê dibînim an filan û diçim falan ew diştê çê bît. Ev hege sutfe bî carek du ê bî sutfe bes hege gele cara tîkrar bî. Fe vê re dê ku bab lazim bizanin ev tişte haletekî xerîb e ev qabiliyek e dê bî îhtîmamê vê kuçik kurê biden Sual ken ka bisporê vê mecalê kê ne û em wek xizmetek ez hez kem bo xelkê xwe û bo mirovê xwe ez Merkez el Buhûth Terbewiyê Zankoyê Duhok halatê tu kê hebît bila bêt em dê seh keynê elel eqel wekî bêjî teqwîmeke ewelî dê seh keynê ka ev zahîre çawa ye yanî me halat bo min ê hatî bes ne li vêre wextê em cihekî dibîn yanî carekê gurke gotin tu çitekê bike bin erdê û bê lo ew bidînî dê digerê dibêjit ev e ye. Xasan asim bît. Berçî ev cem hingî derhem ruba me dikira erdê û ew şta nehatiye dûyî re dahêt me gotî me tiştekî kiriye van mintaqa gerê de bît ev e. Berçî. İrtibatekî hey, şehanatekî hey mabêna asnê wê tiştê gel asnê ku li nav cismê wê de heye. Rasen şehanat murtebit bît gel yek û du wê got dibî ev ye. Îzan ev ihtimala roj bêt em ê to em ikşaf kin bîn ka were ev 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 qumele û ev TNT ev ê DAIŞ danayîne bo me keşif bike. Kîrê ye berê. Taybet asanî wekî ku cenabê te got. Bizabit yanî heger em 4 milyonên Kurdistanê û ihtimala pitir ha İnşallah şe'bê me her zêde bibît. İnşallah. Li van 4 milyona ihtimala heger me 5 kes hosa hebin an du kes me hebît hosa ev încaz e. Taybet wextên wekî vê gavê de. Aha. Xasib wextê û ew ihtimala şolê masterî çê bin. Belê belê. Panokê bî esrê hurûba û esrê irhabê û esrê inşallah Xwedê me dûr ket û inşallah Xwedê pêşmergê me sitar ket û inşallah hindî ew mewcûd bin kes neşêt yanî çil me biket. Bes debî em ihtiyatê xwe wergirîn. İhtiyatê xwe wergirîn. Ev ji vê re eger merakiz hebin û îhtîmam hebît û ez vê re xilalê vê sualê û xilalê bernamejê cenabê te ez daxwaz dikim ku fe'len em hikûmetê me îhtîmamê bidet vê mewzûê û me xibretekê hê vê mecalê çunku ez heft sala reîs cemiyet para psîkolojî bûm camî'ê Mûsilê û min gelek neşatat û dîraset wextê xwe de kir û em çûyne Bexda ca wextê herbê Îraqê û Îranî bî hingî me doktorat xwend li gel hindek doktor doktorê dî jî ustadê dî siha nefsî û meselê ilmê nefs û parapsîkolojî me ge hindek lêqa gel gel hindek mirova kir em çûyne dev mirovekê gotin tenebuatê dev hey. Mala wê kî veye li Bexdayê çûn cihekî xaniyekî besît derkeft mirovekî besît dijdaşekî bê serûber spî li ber tebîî nebêjî eve sahir e ne êk nîşa daye mirovekî besît. Ne tiştek jî li ber dest e. Me gotê me sualê kir me gotê herbê engî herbê Iraq Îran bî. Me gotê kengê dê salê 80 85 bî 86 bî me gotê herbê Iraq kengî dê rawestît. Got ez nabêjim kengî dê rawestît bes ez dibêjim an got herb dê bîte 8 sal û 8 heyv û 8 roj. Maşallah. Herb dêwê 8 sal û 8 heyv û 8 roj. Fe'len herb roja 8 8 8 sal. 8 heyva 8 sala 1988 Xumeynî derkevt got bo min semî ji nexweştir e ku ez bêjim herb rawestît bes bila herb rawestît bes bît. Fe'len bîye 8 sal û 8 heyv û 8 roj. Piştî fetreyekê em çûn me got ew kebra bidînîn wextê çî bî fe'len bi du sê sal e gotin emrê xwe dikiriye. Fe îden li vê re eger me ev çito em keşif bikeyn û me dîr biçîn û heta para serf keyn ser qudratê te tatûr bikeyn ev em gelek îstîfadê lê keyn. Cinoke dewletê pêşkeftî li vana digerên û dikirin yani ehletê wan. Çi divên dê dene wan. Yani dikirin çi ye ne mana te dê wan yani nayên li wan dûr ke ne wey nema li wan bend bîn ev em îstîfadê lê keyn û ew dîrasata ser kin û îstîfade li qudratê wan dikin. Zor baş e. Doktor bîtin. Efû ev بالنسبة ديكو باب اسف. بله. بالنسبة مرحلة دي ماموستا دهت. بله. وقتی اب بيچكا چو مدرسة ان چو روضة سؤالي غريب الماموستا يكر ففيرا ماموستا لازم بيش والله بيش إدارة جهتك بيد بيجين كدراسة كسر جه كان يعني ماموستا دي بيجي مثلا سي مليون وسي سط وزار وكذا كذا لقداني هنده او دي خطوات الصبورين بيسيد وطلبي دي ايه كمان راسن دي رابي بالسيدة هنده نتيجة ماموستا لازم بيجي والله ابا فعلا بتشوزاني Berî ez çêkem. بري اشيكم يعني Yani بس جه داخل çêkirî jî xelet bûm got em mamosta tu xelet bû. جه داخل Wisa jî من, من heye. اول المحاضره كي بو طرق تدريس بو ماموستاي من اشتا قد ماموستاي شو قد قد بالعكس قد ام شت كاين قد جارك طالبك فعلا وبي قد من وين رزلاند ومن وين تاريخ المحاضره من قلت تبو بسيارت كي بيبي جي من سيدة يعني بي اذني ورقرين ها Ma vê ezin pê اه nebê. من قلت معناتها تعب بيش كبيش كرت احباط بو يشكر باتي تو تشجيع بك تا قلت تبو اما دركبه تبو دستي خو بلناكي شو بيش احتمال دفيا قابلية خو ديار بكت هزراح عندي نكر يعني او نهدف يكو مثل مستهترة عن تشتك بس شو قابلية هي بحيث اف عملية رياضية هند معقد او لحظة كي جواب دات Yani xala herî giring jî ew e doktor yani heta tu dibêjî mamosta û mamosta li xwe zivrî dibêje te berê tu jî dêwekî herî giring bû te çi xweş e tu her êkser bêjî yani bêjî çim tu ne tişt tiştê xelet jî dibêjî. او جفيرة Tu yê nîva mewzuî dibêjî. بله مامۆستا دەبی دەستێ بشکە بگریت بەتە ئیدارەی بیت بە حالەتێکی وسایە تربية لجنية هبيت مثلا اتصال قال جامعة هبيت على قد ما مشكلة ما قالت شيء هي عم يعني هريك بالرخب دي شولت كين ضرورية جامعة وتربية مثلا أنا باعتبار شو ما أم مرتبط بين قال ولا إنه كم مرتبط بينين از دو جرى صلاة شو ما من- آه، مؤتمر يونسكو بمسألة امتحانات وزارة التربية وجنابي وزير التربية خطوة كي باش شكر بوردك شكر از اكش عندها مهمة بمسألة امتحانات وما قالك الرأي آت اشتداينا وان استفادة اللي كان إن شاء الله ففيرا معناتها ده بتواصلك بين مع بين وزارة التربية ووزارة التعليم العالي زور وتربية باش. الجامعات بو كشف موهوبين وأصحاب قدرات واستفادة لهم كي. دکتۆر ez êdî mahîk pisyara li cenabê te kem. Bîtin dibêjin ku ev zaniste dê bîte zanistê paşa rojê. بەرینە. Tu bêjî ev e dê bîte ji zanistê paşerojê û heger bûye yê paşerojê. Em wekû Kurd, wekû Herêma Kurdistanê dê çend li vê paşerojê mifadar bin. Taban tumuhê zanista, tumuhê ulema çawa çûne feza û çawa çûne nav zerrê û çawa înternet iktişaf kirin û çawa kehreb keşif iktişaf kirin. Tumuhê ulema dibêjin tiştên taqatên mexfî navê însanê jî debê ez em bizanîn. Debê em dirasata bikin. Û xelkeke hên û ke şol diket muxtebera û dirasata çêdikin û ticareba çêdikin û iktişafata dikin û herêk bi mecalê xisasê xwe. Ev mecale zor îhtîmamê pê diden. Belkî çu dibêjin ev pêşkeftinê konokê çêdibît. Îhtîmala roj bêt pênc hewas têra neket ku em tehemulê ev tetewur û pêşkeftinên konoke hey. Yani hindek çan kê teweqat roj dêt tu mobaylê vêre dê telefonekî ekî Amerîkayê dê taswîrê jî bînî û gel te axivît. An li înternetê te çi bi dinya tu dê zanî. Kê teweqat kiriye? Eger berî 50 saleyê ku ev tişta got be da bije ve xerafe ye we ve mustehîl e we ve diro ye we tişta çênabît waniye? Ekîd. Yani îhtîmala piştî 50 salî dî 100 salî dî hindek tiştî dî çê bin ku însan bi hewesê xwe yê pênc neşit guncay bît gel tetewurê ku çêd bît û delîlê wan ev ye ennehu gelek xelaya demagê de heye menatiqê de heye nav demagê însanê de çi nedaye şol. Îden ev îhtiyat e. Îhtîmala em em cîlê noke negein, cîlekî dî bêt pişt me ve. Dê şêt hindek tişta meselen keşif biket û ku xelaya demagê wê teqebulê wê biket, vê tiştê û îstîfadê lê biket. Îden ev e ber hindê dibînî ilmê musteqbel. Ber hindê dibînî ilmê musteqbel e. Manata hindek tiştê te hêşta keşif nebiye. Tumuhê ulema mustemir re hî dirasata dikin û tecaruba dikin û da tiştê dû iktişaf bikin devê însanê. Û em em gote te Quranê pîroz wek gotê Gotî we fî enfusikum efela tubsirûn yanî mana te gelek tişt nav nav nefsiyetê me û nav daxilê me yê hey mukteşef nîne. Eve jî mîtaqat û qudrat in yanî. Fe ber hindê ew tiştê ku mukteşef e zimin îtarê parapsîkolojî cuz'ekê kêm e. Îşte zor natiye keşifkirin û ulemayê şol dikin ber hindê dibênê ilm el-musteqbel. Zor can. Doktor demê min berev dîmahêkê ve çû heger cenabê te peyveka dîmahêkê hebî tu çê kerem key. Walla peyva dima ke du nuqta ez bêjim. Dek û babêd me, xwişk û birayên me ezîz eger bizanin mirovekê wan heye, bîçkekê wan heye, tiştê xariq, qudrat û tiştê xerîb defan hene, bila muraceeyê me bikin. Muraceeya çi cîhetekê bikin da welew teqîmek, dîraseyek bête serkirin, îstîfade li wata qeta û agadarî hikûmetê jî bikin eger me dît tiştekê bi quwet e û mumkin e ne û bête îstîfadekirin. Canibê duê xelkek xelqê heye hindek nizanin, hindek bên parapsîkolojî hisêb bikin sihr û şeweze û îlaxirî. Sihr û şeweze we vê xaricê hudûdê şola parapsîkolojî ye. Parapsîkolojî muhtem e bi hindek mirovêd ku tebîî ne wekî min û te, bes teht hindek zerfêd mueyen bi wan muheyya dibît, hindek qabiliyet û qudratêd ne tebîî xariq yanî mîn devin kesana bît, dev wane hudûdê şola me eve ye. Ev ca ev xelta bi dibî xelkek bizanît. Çunku hindekî heye ma rast e dibît muewed. Rast e el meselêt musteqbel û meselêt yanî mî destê Xwedê ye û Xwedê zanît û bes Xwedê jî eqlê daye me û Wî gotî min dîrasata bikin û tişta iktişaf bikin û îstîfadê li mukewînatê di vê erdê bikin evê ku min di bongo danaye ha fe xelayê demagê di me yê danay bo şol û ku em îstîfadê lê bikeyn û xelayê demagê însanê jî tu hindî zixtê ser bikey hizirê pê bikey û bi dest şol di hindî zekayê însanê quwetir bît. Belê belê. Profesor Doktor Sabir Zêbarî zor zor spas bû cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me. Rûniştin gel te cihê serferazî ye. Memnûn spas. Zor zor spas. Belê bînerên hêja û xoştivî, hîvî dikem em şevin piçek xizmeta hewayên hêja û xoştivî bikeyn. Heta em û hîn û xelekeka dî ji bernamê êvara badînan, jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin mala we ava.